kurishe toh kiman lamba para start kuri lobo, etu nishina lobo moikhan. Moi etia dikhabo apni khan ke ahibi. Sabi de, ami toh hodai ami la hisab etu hat etu la hisab pa loi rusi toh hoile. Duita kurina etu half loishe koile ekta mora start kuribole toh eni hoi jai. Toh ebi sabi. Etia toh moikhan start kurina dikhabo. At first, bamboo duita ena lobo, etu ke kinaka hoile bi eni roughly ena bandi dibo. Ena bandi na rakhibo eni. Roughly ekbar para ena bandi na rakhibo. Etu piche te duita ena bandishe koile, etu ena turn kuri na, ena X kuri dibo. Mota tu ena X kuri na rakhi dibo. Etu piche te ki kuribo koile, niche te ekta halibo, niche te ekta halibo, aro upor te bi ekta halibo. Etia toh etu upor te, niche te ekta, upor te ekta hala piche te toh etu ke niche wala etu ke rusi etu para ena tani lobo, aro upor wala etia hala yate etu te hali na etu duita tani dibo. Hoise. Aro etu nishina same process, yate niche te ekta halibo, upor te ekta halibo, upor te ekta halibo, etu piche te etu ke eni loina etu ke uthai dibo aro yate hali na ulai dibo. Etu duita ke bandibo. Aro niche te ekta halibo. Aro yate ekta halibo. Etu niche la uthabo, yate halibo. Etu same process hi kuri na jabo de. To apni eni yate tinta charta bi eni hali na rakhibo pare. Enaka hali na rakhibo pare. Etu piche te toh upor te halibo, etu time te niche la ekta ekta kuri na tani ulabo. Yate halibo. Niche te already hali na ase, to upor te hali jabo. Enaka halibo. Next wala toh lobo. Etu bandibo. Starting toh etu he ase. Etia toh etu khatam hoi ase. Last tinta toh halishe koile hoishe. Aro apni khan medium size mora banabo koile 180 to 200 majo te halile thik thake de stick toh. 180 to 200 majo te. Aro etu stick moikhan dangor bana, chutu bana opor te bi ase. Chutu banaishe koile etu hisab bishi jabo, aro olop mostu dangor banaishe koile etu hisab stick tu komti jabo. Aro sabi etu khatam hoishe etia toh. Etu last, etia last halia piche te etu ending rushi toh ki kuribo koile etu eni phasai na rakhi thakibo de. Etu eni enaka phasabo. Kunuba stick eni loi na enaka phasai na rakhi thakibo. Etu ena phasaishe koile aro Etu bana piche te toh, etia toh ki kuribo koile, etu sob banai ase. Etia toh etu nishina round kuri ahibole ase mora toh. Etu round, round toh kinaka banabo koile, etu dikhibo ahibi. Eneka ahibo. Etu bhal para sai lobi de. Eneka banai na thaka toh etu ene eneka ahibo. Ahina tai jun la shape bi khitai khitai pathabo. Purana jai, etu kinaka jaise, etu stick toh ifane la aro niche la etu bhal para sai na eneka anibo. Etu eneka hoise, round hoise. Sabi. Etia toh etu round eneka tani ani na ekbar karne yate middle te rusi bandi na rakhi thakibo de. Bandi rakhi thakibo. Etu eneka bandi na rakhi thakibo. Mura hoise. Rusi bandi na etu ekbar karne rusi tu eneka bandi rakhi thakibo. Aro shape tu olop ena milai lobo. Upor niche both side eki banai dibo. Ring halibo etia toh. Ring toh enaka halibo. Etu bi ekbar dhuri thakibole karne tar para ena bandi thakibo de etu. Etu ekta bandibo aro etu ekta bandi thakibo. Opposite charta side te eni bandi na rakhi thakibo de. Etu piche te rusi bandi bandi na ja time te, etia bandia tar tu khuli khuli na jabo. Etu hoise. Enaka hali na rakhi thakibo. Aro ekta side te halibo. Etia toh etu ring ifane ekta aro ifane ekta, duita bi ring hali lua piche te toh etia toh yate para rusi bandia start kuribo de. Etu ring ke bandia shuru kuribo. Ring ke bandia shuru kuribole yate eni halibi, eni etu ekbar, etu rusi te ekbar ena ring te ekbar eni bandi rakhibi. Eni ekbar hi bandi lebi eku nai, ena rakhi na. Etia toh etu stick tu duita duita lobo. Ifane ba aha ekta aro ifane ba aha ekta. Etu duita ke bandibo. Bandi na yate ulabo. Sabi, bhal para sabi de yate. Etu duita ke ifane ja la rusi bamboo ekta, ifane la bamboo ekta. Etu duita ke bandi loise. Aro etu duita lobo next. Duita duita loi loi jabo. Etia etu duita lobo. Etu duita loi na etu ke bandibo. To kina bandibo koile yate hali na yate para ulabo. Etu duita hoise. Aro bi etu duita hobo etia next. Enaka duita duita kuri na bandi bandi jabo. Etia etu ring ke bandi ahi ase de. Etu duita duita enaka bandi bandi jabo. Duita hoise, aro next duita, etu duita lobo, etu duita ke loi na bandi dibo etu. Etu para ulabo. Etu enaka tani lua piche te, etia ki kuribo koile, etia toh ifane ahi jabo de. Age te ifane loise, etia cross ifane maribo. To etu toh enaka hoi jabo lage. To etu enaka hobole karne yate halibo. Yate hali na, etu la same etu jaga te bandi na ulai lobo. Etia sabi etu bandi time te. Etia ase, ekta toh ifane aise, ekta ifane aise. Etia etu ifane jabo. Etu ifane jabole toh kote halibo koile, etu ifane jabole ase toh yate hali dibo. Yate halibo, etu same jaga te yate ulabo. Etu same toh, etia toh aro ifane ahibo. Toh etu same process hi follow kuri kuri jabole ase. Etia ifane ahishe. Next toh ki kuribo koile, yate ahibo, yate hali na ulabo, etu bandibo, aro yate halibo, enaka kuribole ase etu. Enaka etu nishina hi banai banai na etu sob round kuri na banai loi jabo. Yate kinaka bandishe etu nishina aro yate bi etu side te bi same bandibo. Etu ifane jai na banaishe, etia toh ifane start kuri na yate bi banai ahibo. Etu la hi yate bi banabo.